one's property or karma and karma result, which is the basic thing, then you will not be able to perform dana and sila respectfully, carefully, and in a genuine way. And you will not be able to abstain from dukkhacitas. If you practice moral deeds, sucharitas, then you are bound to be pure and free from impurities. You will be blameless, and your behaviors will be affable. Thus, if you do it respectfully, carefully, meticulously, with good appreciation and appreciating what you are doing, if you are, that will amount to apamada, heedfulness, and the reverse is pamada. In this way, there will be two different paths. Dana kudu ne tila kudu ye pamada apamadaဖြစ်ပုံတော့အကျယ်ကျက်ပြီးတော့မပြောလို့တော့ပါဘူးဘာဝနာကုသိုလ်ပေါ်မှာအထူးသဖြင့်အခုလိုလက်တွေ့ရှင်းသုံးရတဲ့လိမ္မာဘာဝနာကုသိုလ်ပေါ်မှာပမာဒအပမာဒဖြစ်ပုံပဲစာရင်းနဲ့လက်တွေ့နှစ်ခုပေါင်းစပ်ပြီးတော့ရှင်းပြပါတော့မယ်So we shall not elaborate on the pamada, apamada, about dana kusala, sila kusala. Instead, we shall discuss from now on this bhavana kusala, especially the practice of Satipatthana bhavana in two aspects, pamada and apamada, both from theoretical and practical aspects. Satipatthana bhavana ha Satipatthanaရဲ့ကျိုးသွားကိုသိပြီးတော့ဉာဏ်တို့တန်ဖိုးထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖို့ပွားများရာမှာပေါ့လေကိုယ်တည်းကဖြစ်သည်မြတ်ဒုက္ခသစ္စာတရားလေးတွေကိုဒီကနေ့စပြီးတော့အစဉ်စဉ်သိသွားရင်သိမှုပေါ်လာတော့မသိမှုကြောက်တယ်မသိလို့ဒီမှားတာဖြစ်ရတာကိုဒီမှားမှုလည်းအလိုလိုပြောက်သွားတယ်မသိမှုဒီမှားမှုဖြစ်ခွင့်မရတော့ဒီမှုကရောက်လာအရင်အလေးရောက်တော့အမောင်ပြောက်သွားတယ်လို့မသိလို့တွေ့တာတတ်မဲ့တာလည်းပဲမသိလို့ရှိရင်တော့တွေ့တာတတ်မဲ့တတ်တယ်သိသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တွေ့မှုတာမှုတတ်မဲ့မှုပေါ့လေဒါလည်းပဲခင်းတတ်တယ်မသိရင်တွေ့နိုင်တယ်သိရင်အဲ့ဒီတွေ့မှုပြည့်သွားတယ်ဒီတော့တွေ့မှုပြည့်မှုဟာသိမှုမသိမှုကကြီးနေတယ်ဒါတော့ကိုယ်တည်းကတကယ်ရှိသဘောတရားတွေကိုချိန်လက်ကစီအားဆက်ပြီးတော့ဆွေးမြဲစွာရှုလို့ဒုက္ခသစ္စာထိတဲ့တရားတွေပေါ့လေဒီကန်းဆက်ပြီးတော့စိစိပြီးတော့အောင်သိသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီတိုင်းမသိဘူးပြောက်မသိဘူးဖြစ်ခွင့်မရဒီတိုင်းတာယတမဲ့ခုတဏှာနဲ့အလိုလိုကျင်းသွားတယ်ဖြစ်ခွင့်မရသမဏအကျိုးရှိပါတယ်စဉ်အဲ့လိုပြီးပြီးတော့ဝိဇ္ဇာနဲ့တဏှာဟာချိန်ပိုင်းလေးတွေပေါ့လေအလိုလိုပယ်တပြီးသားဖြစ်သွားတယ်ဖြစ်ခွင့်မပေးတာကိုပဲသူ့ကိုပယ်တတ်တဲ့သဘောပဲအဲ့လိုဝိဇ္ဇာနဲ့တဏှာပယ်တရေးမှာအထီးရောက်ဆုံးတယ်ဒီသီလဘောနာတရားတတိအထက်ဆုံးလည်းဖြစ်တယ်အကျိုးပြီးအတန်ဆုံးလည်းဖြစ်တယ်အဲ့ဒါလိုနားလည်ထားရပါတယ်ဒီအကျိုးတွေလည်းရှိနေပါသေးတယ်တိပ္ပံတို့မှာဟောတာကသက္ကတောသမောဟစာရှိတဲ့စိတ်ကြီးကျင်းရှိစေလောဘစာရှိတဲ့ညဉ့်ညမ်းမှုတွေပေါ့လေတန့်စင်ခြင်းဆိုတာပါကိလေသာညစ်ကြေးတွေနဲ့ဒုက္ခရောက်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအဖို့ပေါ့လေအဲ့ဒီအညစ်အကြေးတွေကျင်းဝစီတဲ့ဖို့ရအတွက်အာမဂန်ကျရဲနဲ့ပေါ့သိကြဖို့မြတ်စွာဘုရားဟောထားတာကျိုး9မျိုးတော့နည်းတဲ့ကျိုးတွေမဟုတ်တကယ်လိုအပ်တဲ့ကျိုးတွေပဲ
ကျိုးသွားတွေတိထားတော့ယူသေးတွေလုပ်တဲ့အပိုင်းကြီးရောက်တာပဲကျိုးသွားတွေတေချာမတည်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ပေါ့ပေါ့ဆက်ကလုပ်တာပဲတော့အဲ့ဒါကိုပဲကုသလနာဓမ္မနာဘာဝနာယအတ္တိကကရိယတာထက်တန်းစားကုသိုလ်တရားတွေပွားစီရမှာအပြစ်ကင်းပြီးတော့အဝိဇ္ဇာနဲ့တဏှာပယ်တာရေးမှာအထီးရောက်ဆုံးတတ္တိအထက်ဆုံးအကျိုးပေးဆုံးဖြစ်တဲ့ကုသိုလ်တရားတွေပွားစီရမှာအတ္တကိစ္စကရိယတာမယုံတိပြုခြင်းဒီပမာရောပွတ်ဆမှုပဲတဲ့လေဟင်းမှုပဲလို့ဆိုရတယ်ကုသိုလ်တရားပွားဖို့ကလေးစွာကောင်းစွာမပြုလျင်မပြုလို့ရှိရင်မပြုတော့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဘာလုပ်နေလဲဆိုတော့သွားလာလှုပ်ရှားပြီးတော့ငေးပြီးငေးမောနဲ့ဗောလေဒီလိုပဲကပ်ပေါ်ပေါ်ပဲခရောရောပါပဲအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်မှာတော့ပမာဒပြည့်ကွက်မှုဝင်သွားပါပြီအပမာဒတရားကတော့ကုသိုလ်တရားပွားဖို့ကလေးစားကောင်းစွာပြုနေလေလေးလေးစားစားပြုရတယ်လေးလေးစားစားဆိုတာကမျက်စိရှိပဲလို့တောင်းကြည့်ရကြည့်မကြည့်ရဘူးမျက်စိမရှိလို့သဘောထားလားရှိပဲလို့အတန်လေးစိုက်အဲကိုယ်အလုပ်ဖြစ်ပြီးတော့နားထောင်နေရတာဟုတ်ကိုကဘုသူဒ္ဓရှိပဲလို့ကိုဘုသူဒ္ဓဒီအသုံးချရတာဟုတ်ဒီခိုက်တာမှာဆရာပြောတဲ့အတိုင်းလုပ်နိုင်မှာထိုင်တာအကွေးစလှူရှားပါလေလူမာကြီးလူသားကြီးလို့ပြောပြီးတော့ပြုံးတဲ့တိုင်ပြုံးတဲ့ကိုပြုံးတဲ့စသည်ပေါ့လေတွတ်တွတ်လက်လက်ကြီးလုပ်နေလို့ဖြစ်တာမဟုတ်မခံတာတဲ့ဒုက္ခဝေဒနာတွေကိုယ်ထဲမှာကျုံလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ကြောက်ချင်စိုးလည်းမထားရဘူးဒုက္ခကိုလည်းမကြောက်ရဘူးကိုယ်နာမှလည်းမကြောက်ရဘူးအသက်တည်မှလည်းမကြောက်ရဘူးမိမိကိုယ်ကိုလူတွေလိုသဘောထားပြီးတော့တခါတည်းကိုစိတ်ခံရတာတတ်တည်ရှိခြင်းနဲ့တွဲရှိတယ်အဲ့ဒါလိုမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အမှန်တန်ဖိုးရှိတဲ့လက်တည်တိစ္ဆာဘာဝနာကုသိုလ်တရားမှာပြက်ကွက်လေဟင်းတဲ့သဘောတွေအယုဒ္ဓတွေမလုပ်တဲ့သဘောတွေဖြစ်သွားပြီတော့ယုဒ္ဓတွေလေးလေးစားစားပြုလုပ်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်သွားလာလှုပ်ရှားမှုတွေပေါ့လေတတိတစီရှိနေပြီဆိုလို့ရှိရင်နည်းနည်းလေးမှမလွတ်စီရဘူးဆိုတဲ့အနေနဲ့ပေါ့တတိအလေးထားပြီးတော့စိတ်ကနေမလားအထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာမပြက်ကွက်တဲ့အပ္ပမာဒဖြစ်တာပဲပြက်ကွက်မှုပမာဒမပြက်ကွက်မှုအပ္ပမာဒအဲဒီကျမ်းဂန်များမှာပြထားပါတယ်ကျမ်းဂန်များမှာပြတဲ့အတိုင်းပေါ့လေပြက်ကွက်တာကဒီလိုဟာမျိုးမပြက်ကွက်တာဒါမျိုးဆိုတော့ဒီနားလည်းပြီးတော့ပြက်ကွက်တဲ့မယိုသေးပြုတဲ့အရာကိုရှောင်ရှားပြီးတော့ယိုသေးသေးပြုတဲ့အလုပ်ကိုပြုလုပ်ခြင်းအပြင်ကိုယ့်ဘဝအစဉ်တန်းမြင့်တင်ပေးဖို့လိုပါတယ် For those who understands and appreciates the benefits of Satipatthana Bhavana, they will practice mindfulness of every arising. In this case we call it dukkha satya, the truth of suffering. Everything which arises in the body are dukkha satya, and whatever arises in the body will be noted without fail. Then there will be knowledge. When there is knowledge, there will be no ignorance. No simple ignorance, no simple unknowing, no wrongful knowing. And these two avijja, ignorance, two kinds of ignorance will not have a chance to arise in your stream of consciousness. There will be no simple unknowing, no wrong knowing. Just like when there is light, darkness goes. If one does not know, then there will be attachment. Unknowing, one becomes attached. Knowing, one becomes detached. That is the same.
If one does not know, that means if one does not cultivate knowledge, there will be only attachment. And if one cultivates knowledge, that attachment will be gone, one will become detached. So this attachment, detachment depend upon knowing and unknowing. If we note whatever arises in the body with energy and precision, meticulously, continuously, whatever arises, which are known as dukkha satya, from the basics, cultivate insight knowledge from the basics, progressing through the insight knowledge. Every time you cultivate knowledge, the ignorance will be gone. The unknowing, simple unknowing and knowing in a wrong way will be gone. They will be gone by not being given a chance to arise in your stream of consciousness. Every time one knows, every time one cultivates knowledge, this attachment tanha also will not have a chance to arise in your stream of consciousness. This is the benefit. As you cultivate insight knowledge, as you progress in your insight knowledge, then avijja and tanha, these two unwholesome mental states, ignorance and craving, will be gone, will be abandoned. Or at least in this case on a part-time basis, that is during the practice, by not being given a chance to arise in the stream of consciousness. So Satipatthana is said to be most effective. It brings the maximum result in eradicating these avijja and tanha. So one should understand that and practice seriously, meticulously, so that one will be able to overcome craving, anger and ill will and delusion, raga, dosa, moha, as is given in the benefits of the great discourse on mindfulness, practice of mindfulness. Overcoming raga, dosa, moha, craving, anger and delusion, and overcoming impurities such as lobha, greed, overcoming physical pain, mental distress. All these things have been assured by the 7 benefits of a discourse on mindfulness. It is quite significant. There is no trifle matter. If one understands this, one is bound to practice respectfully and carefully. If one does not understand, or if one does not believe in it, then one is bound to practice lightly, in a marginal way. So if one does not this practice, a high level discipline, is the most effective in eradicating avijja and tanha. If one practices respectfully, that will be apamada, and if one does not practice respectfully, meticulously, lightly, in a marginal way, then one will be pamada, heedless. So what will such a person do, such a yogi do? He or she will go about in a relaxed manner, relaxed attitude with pamada. As for apamada, one is very serious and respectful in the practice of this kusala. When we are practicing with heat, in a heedful way, apamara, even if you see things
you must pretend not to see them. You must pretend that you are blind, you have no eyes to see. Even if you hear sounds or noise, you must pretend as though you have no ears to hear, or you must pretend that you are not hearing anything. And even if you have general knowledge, before you came here, you must have read something or heard something. If you have general knowledge, you must pretend that you are dumb and not use your general knowledge. Instead, you should follow the teacher's guidance meticulously. And when you're moving about in all these 4 postures, instead of moving it quickly like a strong person, you should pretend to be a sick person, move slowly like a sick person. And when you experience unbearable, excruciating sensations, you must not note to let it go away, to let it disappear. You must practice it at the risk of one's body and life. You should not be afraid of physical pain. You should be heroic. You should not be afraid of affecting your life even. And you must even pretend that you are a dead person. You are not feeling anything. Such is the kind of perseverance and courage that you should possess. Otherwise, you will be failing and neglecting in the practice of the high level discipline of the way of mindfulness. You're not doing if you're not doing respectfully and carefully. Once you practice respectfully and carefully and meticulously, then practicing the activating mindfulness in a meticulous way, not to miss even a small object, even a single object, then every second of the practice of the time, then you are said to be heedful, apamada. That is how it has been given in the text, and such is the meaning of pamada and apamada as it applies to the practice of bhavana. So understanding this, one should not practice heedlessly, but one should practice heedfully. Then only one will be able to uplift one's life. ဒီတော့နောက်တစ်ခုအနုဇပမာဒဖြစ်ပုံကတော့ကုသလနာဓမ္မနာအတ္တတိစ္ဆကရိယတာပမာတော့တဲ့အခုလိုအပြည့်ကင်းတဲ့ညီကြည်ကင်းဝေးစင်ကြတဲ့စိတ္တဇာကုသိုလ်တရားတွေပွားစီရမှာအတ္တတိစ္ဆကရိယာဆိုတာမဆက်မဆက်ပြုလုပ်တာပါလေတမန်နဲ့တမန်မဆက်တာပါရှေ့မှနဲ့နောက်မှမဆက်တာရှေ့သမာဓိနဲ့နောက်သမာဓိမဆက်တာပါရှားညားနေတော့အပြတ်ကြီးညားနေတော့မတခါလဲမှလိုက်လက်တခါလဲလတ်လိုက်ဆိုတာပါလိမ့်မယ်အဲ့ဒါမျိုးပေါ့စာထဲမှာဆိုရတာကြားပြဖြစ်နေတာလည်းဆိုပါတယ်အဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်လက်တဲ့အခါမှာတတိလွတ်တော့တတိကမထားတော့အနုဇာပမာဒဖြစ်တာပဲသူစိတ်တရားကျွလွန်တာလည်းမဟုတ်ဘူးကာမဂုဏ်အာယုံမှာစိတ်လူကြလွတ်ထားတာလည်းမဟုတ်ဘူးကုသိုလ်ထေတ္တဇကုသိုလ်တရားတွေပွားရနေပြီးတော့တတိကလွတ်သွားတာလို့အဲဒီအနုဇာပမာဒလေးလည်းဖြစ်တတ်ပါတယ်နော်သွားလာမပြတ်မပွားတာပါမပြတ်ပါမယမနာမပြတ်ပွားရပါတော့ဒီတော့အနတ္ထိတကရိယတပမာရောနတ္ထိတကရိယတပမာရောဆိုတာကယနာပြီးတော့လို့အားရခါလဲအားလိုက်နားရခါလဲနားလိုက်တွေးရခါလဲတွေးလိုက်ပေါ့ငေးရခါလဲငေးလိုက်ဆိုတာပါအဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်ဒါတရားအမှယနာတဲ့သဘောလေးဖြစ်ပါတယ်မယမနာရတော့မှာကိုက
ယောဂီရရက်နေပြီမလို့ကိလေသာမရဘူးကိလေသာသွားနေတာသူကမရမနှလုပ်နိုင်ပါမပြတ်လဲပွားနိုင်ပါမှရှားကိလေသာမရမနှလဲလုပ်နိုင်ပါမှကိလေသာကသူကရသွားတာသူကဒီရနေလို့ကိလေသာလာပြီးဖြစ်နေတာအမြင့်ကြီးတွေကဝင်လာပြီအဲ့ဒါလို့မပြတ်ပွားများရမယ်ပြီးတော့မရမနှပွားများရမယ်အလုပ်ဟာဒါယောဂီမှာတာဝန်ရှိပါတယ်ဒီလုံးလို့ခြင်းလို့လာကြရတာဒီလုံးလို့ခြင်းလာတော့ဒီမှာတာဝန်ရှိတယ်အဲ့ဒီတာဝန်မပြည့်ွက်ရအောင်တတိထားတာတတိမထားနိုင်လို့ရှိရင်တော့ကိုယ်တာဝန်ပြည့်ွက်တာပဲပမာဒဖြစ်တာပဲကုသလနာဓမ္မနာတတ္တစကရိယတာအဋ္ဌိတကရိယတာအပမရောအခုလိုတေတ္တနာကုသိုလ်တရားပွားစီရမှာယူတည်လေးစိတ်စိတ်ဆက်ဆက်တမန်နဲ့တမဆက်တော့နိဒန္တရဆိုအန္တရကြားမရှိအောင်ကြားမရှိဘူးနဲ့တမန်နဲ့တမဆက်တော့ယန္တာငေးငယ်ပြီးတော့လည်းမနေရဘူးတခါတည်းဒလဆက်တခါတည်းသွားမှာမှလည်းအဲ့ဒီလိုဆိုလို့ရှိရင်တော့အပမဒဖြစ်တာပဲလို့ဆိုရတယ်ကွာဒီတော့ပမာဒလမ်းစဉ်အပမဒလမ်းစဉ်ဒါဒီတည်နာလည်းပြီးတော့ပေါ့လေမဆက်မဆက်ယန္တာပြည်ခြင်းဟာဒါပမာဒလမ်းစဉ်ပြီးတော့ဆက်စအောင်မယမနာပြည်ခြင်းအပမဒလမ်းစဉ်အပမဒလမ်းစဉ်လိုက်မှတရားရဲ့အကျိုးရလဒ်တွေကိုမှဖြစ်ထွန်းလာတယ်That's another aspect of the refined form of pamada, heedlessness. When one is practicing this blameless, high-level discipline or way of mindfulness, one should be able to practice continuously without gap, so that the preceding mindfulness is continuous with succeeding, and the preceding concentration samadhi is continuous with succeeding samadhi, so that there is no gap. Instead of just doing like sometimes you are noting, and sometimes you are not, and other times you are not noting, and there are leaving gaps in the practice. Then when there are gaps, then you'll be missing this mindfulness. That amounts to refined form or the minor form of heedlessness, pamada. Although it is not committing debauchery, immoral deeds, nor leaving the mind uncontrolled in respect of sensual pleasures, but you are not practicing continuously in respect of the high level discipline or the way of mindfulness. Missing your mindfulness, such is refined form of pamada, heedlessness. You should practice continuously without stopping, without resting. If you are doing, sometimes you are lying idle, and sometimes you are thinking, gazing, or being spaced out, stopping, and so on. Then, even if the body is stopping, kilesas are not stopping. They are continuing. They are arising all the time. So, if you stop, kilesas will carry on, will go on invading you. So you have to note continuously, so as not to allow kilesas from invading you, so as not to allow the impurities to come to you. Otherwise they will all attack you and invade you. So as not to happen that, yogi should do it continuously. Otherwise one will be failing in one's duty. One will be said to be negligent or heedless. So if one is failing in one's duty, this will be pamada, heedlessness. And in the practice of the high level discipline or the way of mindfulness, if you do it respectfully and carefully, meticulously,
in a way expressed as nirantara, that is without any gap, continuously, without stopping, continuously. Then you are said to be heedful, apamara. Knowing these two kinds of pamara and apamara, what is pamara and what is apamara, what is heedfulness and what is heedlessness. If one practices like stop and go and discontinuously, then one will be pamara, heedless. And if one practices continuously without gap, then one is said to be heedful, apamara, by which you are bound to realize the benefits of the practice. မရှိလျင်ကိလေဝင်ရှုလျင်ကိလေရှင်ဆိုတာကဆိုစကားရှိပါတယ်မရှိလျင်ဆိုတာကယူတည်တည်စိတ်စိတ်ဆက်ဆက်မရမနာမရှိလို့ရှိရင်ဒီလိုဆိုလို့ရတယ်ရှုတာကတော့ယူတည်တည်စိတ်စိတ်ဆက်ဆက်မရမနာရှုတာပါလုံးဝအိပ်ကျော်ကြီးဆန္ဒထားပြီးတော့ကျန်တဲ့အချိန်လေးပါအဲ့ဒီဆိုလို့ရှိရင်ကိလေသာမဝင်ဘူးတဲ့မရှိလျင်ကိလေဝင်ဆိုတဲ့ဟာပုံစံလေးပြပြရစီဆိုကြပါစို့အခုပင်တိုင်းပေါင်းပင်မှုမှတ်အခြားအာယုံတူမပေါ်ရင်အဲ့ဒီအာယုံလွတ်မသွားပါစေနဲ့မရှိမှမိပဲနဲ့တတိမထားမိပဲနဲ့လက်ကားသားမဖောင်းစီမပိန်ပါစေနဲ့ဖောင်းတိုင်းပိန်တိုင်းမိမိရမှတ်ကြည့်ပါဆိုတာပါလေမှတ်ကြားထားတဲ့အတိုင်းမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အနည်းဆုံးဓမ္မကိလေသာတွေဖြစ်သွားတာကတော့မရှိတော့မသိဘူးလေတိတိမရှိမိတဲ့အာဟုပေါ်မှာစိတ်ဟာတွေ့ဝေသွားတာပဲမှုံမှောမဖြစ်သွားတာမပြတ်မသားဖြစ်သွားတာပဲဘာဖြစ်မှမသိရနဲ့မပြတ်မသားဖြစ်သွားတာအဲ့လိုမပြတ်မသားဖြစ်သွားတာဒါပါဠိလိုမောဟလို့ခေါ်ပါတယ်မသိမှုတွေလည်းခေါ်ပါတယ်ဒါတော့အဲ့ဒါလိုမယုံမသိပြုပြီးတာမစိမစပြုပြီးတာယန္တပြုပြီးတဲ့အပေါ်မှာကိုကမယုံမုန်းတဲ့သဘောပြတယ်အဲ့ဒါတွေကိလေသာတွေဝင်လာညစ်ကြေးတွေဝင်လာမှာပေါ့လေမကြောက်တဲ့သဘောသတိပဋ္ဌာန်ရဲ့အကျိုးရလဒ်တွေပေါ့လေအဲ့ဒါတွေကိုညံ့ညံ့နိုးနိုးထားရမယ်သာပေါ့လေအဲ့ဒါတွေညံ့နိုးအောင်မကြည့်ပဲနဲ့ယူတည်တည်မပြူဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အကုသိုလ်တရားတွေဝင်လာမကြောက်တဲ့သဘောနဲ့မချက်တဲ့သဘောနဲ့မကြောက်တဲ့သဘောဖြစ်သွားတယ်မချက်တာမမုန်းကြည့်တာအာဟိရိကခေါ်တယ်ချုပ်ပြောလို့ရှိရင်အမှတ်လွတ်သွားတာမချက်တာပါလေအမှတ်လွတ်သွားတာမကြောက်တာအမှတ်တွေလွတ်ပြီးတော့ညဉ့်ညမ်းမှုတွေပေါ့လေကိလေသာတွေဝင်လာတာမချက်တာမကြောက်တာဟုတ်ပါအဲ့ဒါအဟိရိကလွတ်တတ်ပါခေါ်ပါတာတော့လွတ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ရှုခွင်းအာရုံကစိတ်ဟာမကတ်တော့ဘူးကွာဟသွားပြီတခြားတစ်ပါးလည်းလွင့်ဆက်သွားပြီစိတ်ကူးကောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုလို့ရှိရင်တော့တခြားတစ်ပါးလွင့်ဆက်သွားပြီအဲ့ဒါကိုဥဒ္ဒကြခေါ်တယ်တခြားလွင့်တယ်ဆိုတော့ဝိခိပခေါ်တယ်ဥဒ္ဒကြဝိဖုဆိုတာဖြစ်တာအ ਨੇ ဆုံးအဲ့ဒီမောဟအာရိကနောတ္တပဥဒိစ္စမပြတ်သားဘူးမရှက်ဘူးမကြောက်ဘူးနဲ့ပြတ်လွယ်ဘူးတနည်းအာယုံမှာစိတ်မကပ်ဘူးအဲ့ဒါကြီးအ ਨੇ ဆုံးဖြစ်သွားပါတယ်ဒါမရှိလို့ကိလေသာဆိုတာပါလေအဲ့ဒါပါရှုလို့ရှိရင်စိတ်သားကစီအားဆိုင်ပြီးတော့ရှုတော့တတိကလေးဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်စိတ်စဉ်ကိလေသာဝင်ရအောင်သူကကာကွယ်ထားလိုက်ပြီအာရခဆောက်ရှောက်ထားလိုက်ကိလေသာတွေတားထားလိုက်ပြီအာဝရဏဆိုတာကိုတားထားတာအခါဝရဏအာဝရဏဆိုတာဟန်တားထားလိုက်တားထားလိုက်စီးထားလိုက်ဂုတ်တိလုံခြုံသွားပြီသူတို့မဝင်ဘူးဆိုတော့လုံလုံခြုံဖြစ်သွားတော့
အဲ့ဒီခိုက်တာမှာသူတို့နောက်ချက်ကျင်းသွားပြီဝိမု ക്തി လည်းဖြစ်သွားတယ်နောက်ချက်ရဲ့မငြိမ်ဘူးပေါ့နောက်ချက်ကင်းသွားတဲ့ကငြိမ်သွားတယ်စံတိလည်းဖြစ်သွားတယ်တော့လက်ငယ်အကျိုးတွေရသွားတာတော့ရှုလေကိလေစဉ်ဆိုတာကိလေစဉ်လည်းမဟုတ်ဘူးတတိတွေလည်းဖြစ်လာတဲ့ကိလေသာကိုစောက်ရှောက်ကာကွယ်စောက်ရှောက်ဟန္တာပိတ်ဆို့လုံခြုံနဲ့စွန့်ရည်ဖြစ်လာပြီးတော့ပေါ့လေအဲ့ဒါတွေကလုံရောက်ပြီးတော့တခဏပေါ့လေ peace ငြိမ်းချမ်းလေးရသွားတာနောက်စိတ်ကြသွားတဲ့ခါကျတော့ပြတ်လို့မရှိတာတိသွားတော့အောင်ထဲမှာစိတ်နဲ့တဲ့သွားတာသမလင်္ကပ္ပဖြစ်သွားတာတော့တိသွားတော့စိတ်ကလေးရှင်းသွားတာပါလေမောဟလည်းမဝင်နေတော့ပြီးတော့အမှတ်လွတ်တာကိုမဖြစ်တာမကြောက်တာအဟိရိကလည်းရှင်းနေတော့စိုက်ကြသွားတယ်ဆိုတော့ဥဒိစ္စလည်းရှင်းနေတော့ရှုလေကိလေစဉ်ဆိုတာလည်းငယ်အကျိုးလေးတွေရသွားတာပဲအဲ့ဒါကုသိုလ်ပဲတာမန်ကုသိုလ်မဟုတ်ဘူးအဲကုသိုလ်ဆိုတာအပြည့်ကင်းတာပဲတော့အဲ့လိုကုသိုလ်စိတ်ကလေးတွေစက်ကပွားရေးမှာပေါ့လေယူတည်တွေပြုရတယ်လို့စိတ်ဆက်လည်းပြုရတယ်မယမနာပြုရတယ်မယမနာပြုလို့ရှိရင်ဒါပို့တဲ့သဘောကျင်းပြီးတော့လေကိုယ်တရားခြေပြောတော့အပ္ပမရတွေဖြစ်နေတာပါပဲ There is this vipassana maxim, being not noting without mindfulness, kilesas will enter, kilesas will invade you, or kilesas will invade you if you are not mindful. Whereas kilesas, you will be free of kilesas if you are mindful. That is the maxim. That is to give you a moral. Let us say you are watching the abdomen and noting rising and falling. Suppose there are no other objects at that time and rising and falling is your main primary object. You are noting not to miss it. Now if you are not activating mindfulness, instead you are just spaced out on thinking other things, missing the objects. Every time you are not noting as it rises, you are not noting as it falls, then you will be missing. This is pamara. Every time there is rising and falling, you have to be mindful. If you are not able to do it, that is note rising and falling every time it rises and falls, kilesas are bound to enter your stream of consciousness. That is what is meant by being and not being mindful. Kilesas invade you, kilesas attack you. Then what will happen? Not only that you will not you allow kilesas to enter, but your mind will be deluded, not clear cut, and not knowing the truth, not knowing properly. That amounts to moha, delusion, or avijja, ignorance. If that amounts to not practicing respectfully and carefully and meticulously, not practicing continuously, but instead practicing stop and go method. You are not detesting loss of mindfulness. You are not fearing loss of mindfulness. You are not detesting the kilesas entering your stream of consciousness. You are not detesting, you are not fearing the entry of kilesas in your stream of consciousness. You are not appreciating the benefits of Satipatthana practice by allowing akusala
to overwhelm you. Then you will be lacking these two wholesome mental states, hiri and ottappa, moral shame, moral fear. Instead, there will be moral shamelessness, moral fearlessness, ahirika and ottappa, which is the reverse of hiri and ottappa. You are not shame. You don't feel ashamed of losing your mindfulness, sati. You are not fearing. You are not afraid of losing your mindfulness, sati, so that kilesas enter your stream of consciousness. If you are not mindful in this way, if you are not meticulous in your practice, then your noting mind, your mind will be removed from the object of attention. Instead, it will be thrown away, cast away, especially for those who are very imaginative. For imaginative type of yogis who are prone to fantasies, then he or she will be overcome by uddhacca, restlessness, and vikrepa will be thrown away. The mind will be cast away. It will be away. At least you will be invaded by these two unwholesome mental states, ahirika and ottappa. Lack of moral shame, lack of moral fear. That's why it is said that if you are not mindful, kilesas enter your stream of consciousness. Whereas if you are mindful with energy and precision, meticulously, activating your mindfulness, sati, then kilesas will not enter your stream of consciousness because your mind is protected. That is the property of sati, arekha, or avarana. It is preventing the kilesas from entering your stream of consciousness. And that leads to koti, security. Then you will have freedom, vimukti, which will lead to peace, santi, at least on a part-time basis. That's why it is said in the maxim, by being mindful, you are free of kilesas. Because your mindfulness is arising and kilesas have been prevented from entering. So that there is security and there is freedom and peace. Peace, momentary peace. So as you are practicing mindfulness, your noting mind is concurrent with the object. Every time your noting mind is concurrent with the object, you will be cultivating knowledge. Then your mind will become pure, free of impurities, free of moha, delusion, lack of clarity, free of lack of clarity, or your mind will be clear because your mind is free of impurities, free of moha, delusion. And your mind will be free of ahirika, ottappa, two unwholesome mental states, lack of moral shame and moral fear. Since your mind falls calm and collected on an object noted, there will be no uddhacca, restlessness. And every time you are mindful, kilesas will not enter and there will be only kusala, wholesomeness. This is not ordinary wholesomeness. This is real blameless, high-level wholesomeness. And if you practice continuously, respectfully, carefully, meticulously, without stopping, continuously, without any laxity, then you will be said to be heedful, apamara. Kusalana dhammana bhavanaya olina uddita. Anolina uddita. Napai siva. Tetana kudu tiyari. Puasi yema. Puamya yema. Olina uddita. Tuksukto seishi. Tuksukto pitinshi. Tuksukto pitinshi desara gulu tetana kudu tiyari puareka. Swamatu tuksuk de robo. Swari kumkavi lo pimane robo.
ပြင်မမိဆိုလို့ရှိရင်လူတွေဟာရေးသားခိုးတာပဲတနည်းအားဖြင့်ကြောင်ကတ်တာပဲရေးသားခိုးတယ်ကြောင်ကတ်တယ်ဆိုတာပါလေကျွန်တော်ဒီအလုံးနဲ့ရင်ဆိုင်ရမှာလည်းပဲတတိတိတ်ပြီးတော့မရှိဘူးဖြစ်တရားတာတနေ့တနေ့နေတာဟုတ်စင်ရဆောက်လိုက်နိုင်ပေါင်းအများကြီးပဲအားရလားတယ်မရှိဘူးပြင်မလိုက်တာဆိုပြီးတော့ပေါ့လေအဲ့ဒါလို့ဆိုတော့တုတ်ဆုပ်တဲ့သွားမထုတ်တုတ်ဆုပ်တဲ့သဘောဖြစ်ပြီးတော့သွားရီကုန်ခါပြီးတော့ပြင်မတဲ့အနေထားရှိတာပဲအဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ရည်သာခိုးတော့တည်ကြနေတာပဲအဲ့လိုရည်သာခိုးပြီးတော့နေလို့ရှိရင်ပမာဒပဲရည်သာမခိုးဘူးဆိုလို့ရှိရင်အပမာဒတဲ့အဲ့ဒါတော့နှစ်ဖက်ကကြားပါပဲလက်တွေ့နဲ့ရှင်းပြတော့ဟောဒီနေ့တော့ဒါပဲတော့ကြအောင်ဆိုAs is given in this expression, when you are practicing high-level discipline of wholesome deeds, such as the practice of Satipatthana, you tend to shrink, recoil, just as when you are sprinkling salt on the earthworm, it shrinks. You don't want to exert your energy, instead you become wearied and exhausted. Then you will be laid back, and you don't want to do, you will be easygoing. There will be not enough courage to confront this practice, wholesome practice, or to undertake this wholesome practice. Saying to yourself, complaining to yourself, oh, there's too much of this practice, so many hours a day, there's a wake-up call at 3 o'clock in the morning, and there's a bell ringing, and all reminding and pulling you out from the kutis. So this is quite wearisome, and there's no freedom at all. In this way, you tend to shrink, you tend to recoil, you can tend to become exhausted and wearied. Then you'll be laid back because you're complaining to yourself. This amounts to heedlessness, pamada, and if you're not of that type, you are apamada, heedful. This will be discussed tomorrow.